Les années passèrent. La pluie vint et repartit. Mais la foi de Malonga resta la même. Son champ, autrefois désert, devint le cœur battant du village. Les gens venaient y apprendre non pas à cultiver la terre, mais à cultiver la foi. Un jour, un voyageur arriva, intrigué par ce vieil homme dont on parlait partout. Il demanda « Vieil homme, comment ton champ a-t-il survécu à la sécheresse? Quel est ton secret ?» Malonga leva les yeux vers le ciel. « Mon secret? J'ai refusé d'attendre le miracle. J'ai choisi de me préparer à le recevoir. Je n'ai pas prié pour que Dieu fasse tomber la pluie. J'ai prié pour avoir la force de semer avant qu'elle ne vienne. » Le voyageur resta silencieux. Il comprit que la sagesse de cet homme valait plus que des années d'études. « Là où j'irai, je parlerai de toi, Malonga. Pas comme d'un fermier, mais comme d'un prophète. » Mais Malonga sourit doucement. « Ne parle pas de moi. Parle du message. La pluie, c'est la bénédiction. Mais le semeur, c'est la préparation. Et sans préparation, même la pluie devient inutile. » Le temps passa encore. Malonga vieillit. Ses mains tremblaient, ses pas étaient lents. Mais son regard brillait toujours. Son fils Quito, désormais adulte, avait repris les champs avec la même foi, la même patience, le même courage. Puis un jour, la sécheresse revint. Pire encore que la première. Le ciel resta fermé des mois entiers. Les gens, affolés, coururent vers Quito. « Ton père aurait su quoi faire. Dis-nous comment survivre. » Alors, Quito prit sa houe, un panier de graines, et dit calmement « Faisons comme lui. Semons avant la pluie. » Certains rirent, d'autres baissèrent la tête. Mais une poignée le suivit. Sous un soleil brûlant, ils labourèrent la terre sèche et jetèrent des graines que le vent semblait vouloir effacer. Les jours passèrent, rien ne changeait. Mais chaque matin, Quito revenait au champ, murmurant « Je prépare ce que je demande. » Une nuit, épuisé, il resta seul. Le ciel était vide, la lune sans éclat. Il leva les yeux et dit doucement « Père, j'ai semé, comme toi. » Mais cette fois, le ciel semble mort. Le silence répondit. Puis un vent léger passa, soulevant un peu de poussière. Et dans ce souffle, Quito entendit une voix douce. « La foi, ce n'est pas croire que la pluie viendra. C'est continuer à semer, même quand elle ne vient pas. » Une larme coula sur sa joue. Il sourit faiblement. Et c'est à ce moment-là qu'une goutte tomba. Puis une autre, et encore une autre. La pluie revint. Et cette fois, elle arrosa non seulement la terre, mais aussi l'héritage d'un homme qui avait compris la foi avant tout le monde. Morale. Ne prie pas seulement pour la pluie. Prépare ton champ. Ne demande pas le miracle, prépare-toi à le recevoir. Car la bénédiction n'appartient pas à ceux qui espèrent, mais à ceux qui croient au point d'agir avant de voir.